Ɛlo, mi fambul dɛm, una kushɛ o. Tide, wi de tɔk bɔt di National Stadium. Akɔdin to ripɔt frɔm di minista, we na Augusta James, i se di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone ɛn di People's Republic of China, dɛn dɔn gri se dɛn fɔ instɔl sit ɔl abɔt na di stediɔm. Ɔl di sit dɛm fɔ gɛt prɔpa prɔpa sit dɛm, bikɔs naw na 24th century wi de pan. If yu wach ɔda pat ɔf di wɔl, stediɔm dɛm we dɛn de bil naw dis 24th century, dɛn de ivin de kɔva am ɔl. Dɛn nɔ de lɛf spes lɛk wi, dɛn go se opin stand ɛn kɔva stand. Nɔ, dɛn nɔ gɛt dat de. Dɛn de kɔva ɔl intanashɔnal stediɔm dɛm, dɛn de kɔva ɔl. Bikɔs dis na 24th century rayt naw wi de pan. Dɛn stediɔm dɛm de nid fɔ bi a prɔpa stediɔm dɛm. So na dat mek we dat i rili impɔtant, ɛn dis na kudos to di ministri ɛn ɔlso di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone fɔ tink bɔt dis, se nɔt jɔs bil di stediɔm, bɔt lɛ wi bil in prɔpa strɔkchɔ so dat i go bi a win-win sityueshɔn to wi ɔl. So dis na a vɛri wɛlkɔmin nyus we ɛvribɔdi fɔ api fɔ se di Shaka Stephens Stadium we dɛn gɛt fɔ opin am, i go bi fully recommended to international standard, ɛn ɔlso ɛvribɔdi go gɛt sit, nɔto lɛk bifo we yu go go fɔ go sidɔm na grɔn o, dat nɔ gɛt fɔ apin egen. Na dat mek dis tɛm arawnd, gɔvmɛnt dɔn tota fil se di stediɔm fɔ gɛt di intanashɔnal standad so dat ɛvribɔdi fɔ bi api we de go fɔ go wach gem, yu gɛt say fɔ sidɔm. Ɛn na bay sit, a no se ivin if dɛn gɛt fɔ de sɛl tikɛt, dɛn go sɛl am di kapasiti ɔf di stediɔm, bikɔs dɛn sit dɛm de we dɛn de kam put de so, i fɔ ebul tek di amawnt ɔf we i dɔn tek, nɔbɔdi nɔ fɔ go insay egen. Yu kin de na do, yu sɛl, yu bay yu sit, we yu go insay, yu go fɔ go sidɔm. Ɛn a op wi as a Sierra Leonean, wi fɔ ebul menten dat to intanashɔnal standad lɛvɛl, bikɔs na so ɔl pat ɔf di wɔl dɛn de du. Dɛn nɔ de chok. We nɔmba dɔn rich, dɛn de si de chok, dɛn de chok pipul ɛn dɛn de mek, nɔ. Na bay sit. We yu dɔn bay yu sit, it's okay. Ɛn a pre dat wi go kɔntinyu dat patikyula trɛnd bikɔs i vɛri impɔtant. So dis patikyula tori, i de kɔmɔt frɔm di Ministry of Sport ɛn ɔlso di Ministry of Information. Ɛn tu, una no se na dɛn gɛt di rayt fɔ put ɛni gɔvmɛnt chanɛl infɔmeshɔn. Na Ministry of Information, na dɛn gɛt da rayt de fɔ put am awt. So na dat mek di minista, we na Mrs Augusta James, i dɔn se agrimɛnt dɔn rich fɔ lɛ wisɛf, lɛ wi prawd, wi gɛt stediɔm we i fully instɔl sit dɛm de. We dan de, i rili gud fɔ sitizin dɛm we dɛn go fɔ go wach gem, mek dɛn gɛt say we dɛn de sidɔm kɔmfɔtebul wan. So dis na di tori we de kɔmɔt frɔm di Ministry of Information and collaboration with the Ministry of Sport, we Madam Augusta James, we i dɔn faynali anawns dis wɔndaful nyus we i gud fɔ wi ɔl. So una tɛnki ɛn shia di vidio, layk, kɔmɛnt, bikɔs these are good news we wi nid fɔ de shia am so dat pipul we nɔ no, dɛnsɛf go gɛt ɔpɔtyuniti fɔ no se na so tin de apin o. Una tɛnki.